Joo, rahvas, siin on Jaan ja Egert. Ning täna on siis selline eriline infovideo, mida meil rohkem vast ei tule Tanelile. Aga nüüd siis tuli. Et siis meil taustaks on siis jookboks, mida mina mängisin. Ja noh, seal lehitsin maja ja kaivansin. Ja muideks, see on minu esimene non-live kommentaari. No jah. Aga nüüd tegelikult ütleb paar sõna. Video on siis sellepärast tehtud, et meil on probleemid tekiti videote tegemisega, sest meil nagu servud ei suuda kumbki üleval pidada. Sellepärast, et kumbki meest ei saa kord vartida ja hamatsiga, kui te arvate, et me saaks teha, et me hamatsi oleme teinudki, aga hamatsil on meil selline probleem, et me ei ole väga ühteisele, kes kasutab, et siis me ei ole nagu sellised väga hea ühendusega, et meil on nagu me, kui mina nägin Jaani selle, siis on väga aega. Ja arvas selline, et keegi teist vaatajatest, et kes tõesti suudab porti formardida või siis teha väga hea server, et kus ei lähe ka. Et palun kindlasti kirjutage meile. Et me tahaks kindlasti väga aga pekiti osas üles teha. Ja muidugi teeme, kui me saame Jaani see, et serveri saan palju võimalust, et me kindlasti ei saa. Et kas te keegi saaks teha selle, et Jaan saada näiteks maailma ja me mängime edasi ja kellel on võimalus teha, et tema saab näiteks siis kaks või kolm korda olla meile tekiti videote isegi ja anda kommentaari, kes meiega teha. Ja kindlasti ta saab palju aude lisaks, et see on võtkõne. Okei, et selline oli siis meie infovideo. Ja gameplay ei läheb edasi, nii et näete ikka lõpuni ja head vaatamist!